lagi ya. Masih diabadikan oleh Zona Pro. Adel yang punya bojong. Spesial buat bos lemah, monggo bos lemah. Bos lemah. Namanya Ami. Neng Dian yang punya taekwondo juga ya. Balik Ami. Antara Dirmayu Hongkong, Giling kakak aja bohong, sing melaskan ning wong wedok, gawe guna nangis kecil. Mama bobo jare pengen gawe ulah mangka dedikan dilawan wadon bujang sampai anina malah demen. Selamat malam buat para bapak-bapak. Bapak satu persatu saya absen dulu ya. Kalau bapak siapa namanya? Mama Bowo, Papa Bowo. Mamanya nggak naik, Mama Bowo. Mama Bowo. Kalau bapaknya siapa, Pak? Wong wadon lagi kerja. Wong lanang saja kula ning kene keinginan sampean dolanan wadonan. Papa Bowo, Papa Bowo, Papa Bowo. Ayah kan Mas Geni, Papa Marel. Wong dihianat, aduh, terus tuh. Pengorbanan kula. Oleh kecewa kayak percuma. Neng Dian, Kak Adel, kula mulai nganggo apa? Adel bos bojong, mana sih udah? Jare pengen gawe ulah. Adel bos bojong, Adel. Kula mangka demi kita. Adel bos bojong, dilawan wong wadon bujang. Neng Dian bos taekwondo malah demen. Terima kasih Adel bos bojong sama Neng Dian bos bojong juga ya. Bapak belum sawen namanya siapa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ini nggak usah dikembaliin, nggak usah. Hatur nuhun Bapak. Papa Parel, Papa Parel. Wong wadon lagi kerja, wong lanang saja kula ning kene kene sampean dolanan wadonan. Bapak bawa lagi ya. Kenapa boleh sawer? Orang sawer Papa Parel orang aci. Ayah kan Mas Geni, wong dihianati, pengorbanan kula. Oleh kecewa kayak percuma kula mulai nganggo apa? Papa Parel jare pengen duwe mobil. Mama Bowo ulah mangka demi kita. Dilawan wadon bujang sampean malah demen.
Sama ekstra lagi. Hah? Haji Damong, Bapak Haji Damong. Pak Haji datang, Pak Haji. Terima kasih Bapak Haji mah, bager bisa. Saudara karawas kieu sadayana. Mangga Bapak Pare pada nurutan atuh. Haji Damong. Wong wadon lagi kerja, wong lanang saja. Kuaning kene sampeyan malah demen. Bapaknya Parel, Bapak Parel lagi, Bapak Parel aja loro-loro Pak. Bapak Parel, kaya panas gede, wong dihianati, bingar banget, oleh kecewa, kaya percuma. Pulang molang, manggo apa? Jangan pengen di rumah. Pak Haji, kilawangkan demi dita. Dilawani wadon bujang. Sampean malah demenan. Papa Bowo, Papa Bowo, Pak Haji, ayo, jangan sampai berubah warna. Pak Haji sana. Pak Haji Damong, Pak Haji Damong, rubah warnanya mah. Wong wadon lagi kerja, wong lanang saja. Kuaning kene sampeyan dolanan wadon. Pak Haji Damang, Pak Haji. Deketan Pak Haji deh ya. Gaya keramas gede, wong dihianati, bingar banget, oleh kecewa. Dapat lagi gaya percuma, kulang molang, manggo apa? Papa Bowo, antara dirmai rondo. Papa Bowo, kata aja bohong, sing melaskan ning wong wedok. Aja gawe guna nangis ketua. Pak Haji, assalamualaikum. Jare pengen gawe ulah. Bapak Parel, ulah mangka. Papa Bowo, Papa Bowo, dilawani wong wadon bujang. Papa, sampean ing omah. Pinteran, wayah atuh sama digegem.